Moon. Moon. Wala pang moon yata eh. Hindi kita yung moon. Sulat ka daw A. Susulat si Mamita ha. Bibidyohan ka ni Mamita ha. Mama. The L. Sagot. Oh. Anong letter to ha? Susulat ni Mamita ha. Tignan mo. Anong letter yan? O. Ha? O. Galing ah. Eto, anong letter to? Ate. A. Galing ah. Eto, anong letter to? T. T. Eto. P. V. Galing ah.